Marta. Estoy para servirle, soy su enfermera. Dígame, el día de hoy, ¿usted por qué se presenta aquí? Por un dolor de estómago. Por un dolor de estómago. ¿Me puede proporcionar su nombre? Lisbeth Aguirre. Lisbeth Aguirre, ¿verdad? Sí. Ok. Me dijo que su motivo de consulta es por Dolor de estómago. Sí, dolor de estómago. dolor de estómago. Ok. Muy bien. ¿Dónde vive? Si es sin discreción. Vivo aquí en la calle Maravillas de Síntesis. Ok, vive aquí dentro de la ciudad. Sí, dentro. Por Maravillas. Muy bien. ¿Maneja los servicios de luz y agua? Sí. Ok. ¿Consume agua potable? Ok. ¿Es soltera, casada? Soltera. Soltera. ¿Tiene hijos? Una hija. ¿Fue por parto natural o por cesárea? Cesárea. Ok, una hija por cesárea. Sí. ¿Tuvo unos problemas durante el embarazo? Amenaza de aborto. Amenaza de aborto. ¿En qué semana de gestación? A los 3 meses y otra la tuve a los 6 meses. O sea, fueron dos. Entonces, amenaza de aborto. Amenaza de aborto se refiere, ¿qué sentía usted en esos momentos? Se me vino un sangrado y empecé con cólicos. Con cólicos, con contracciones. Primero, la primera vez que sintió, ¿el sangrado o fue como las contracciones? Contracciones. Inició con contracciones. Y la segunda dice que con sangrado, ¿verdad? ¿Fue abundante o fue poco? Más o menos. Ok. Cuando tuvo el sangrado y las contracciones, me imagino, ¿fue cuando ya se alivió por cesárea? ¿O todavía se le pudo dar su control? No, todavía no pudo haber un control. Todavía. Entonces, ¿a las cuántas semanas se alivió usted? A las 40. A las 40 semanas. Ok. Entonces Sí aguanta. ¿Usted le dio a su bebé, se la pegó? Sí. ¿Desde qué momento? Desde el momento que me la dieron hasta los 8 meses. 8 meses estuvo dando usted. Sí. Ok. Ok, muy bien. ¿Durante su embarazo se llegó a enfermar? Sí, de la gripa. ¿Nada más de la gripe? Sí, nada más de la gripa. Ok, muy bien. Dígame, ¿este dolor de estómago ahorita que usted presenta, lo ha presentado durante días, meses o apenas horas? Apenas ayer inicié con el dolor de estómago. Ayer inició. Ok. Y el día de ayer, ¿usted qué consumió? ¿Ayer por qué hora? ¿Por la mañana o por la noche? No, pues ya se podría decir que en la noche. Por la noche. Entonces, ¿qué consumió durante el día? Ayer. Caldo de pollo. ¿Caldo de pollo? Sí. ¿Qué más? Calabazas con queso y nada más. ¿Y por el desayuno? ¿En el desayuno? Una gordita. Una gordita. ¿Tenía chile? Sí. Ok. El día de ayer consumió leche. Nada de leche ni de lácteos. No. Nada. Muy bien.
bien, nada más dice que caldo de pollo, calabaza con queso y una gordita picosa. Durante la calabaza con queso se las comió en la tarde, ¿verdad? Sí, como a las 3. Aparte de estos alimentos que me mencionó, ¿algún alimento más, aparte de la gordita, irritante? Nada Que ya más. consumió nada, ni papitas, ni nada. No. Ok. ¿Consume comida chatarra por la mayoría del tiempo o maneja una dieta saludable? Entre comillas. Entre comillas. ¿Normalmente qué es lo que consume? Pues casi a veces que son verduras, carne de pollo, carnes rojas de repente. ¿Cada cuánto consume de carnes rojas? A veces a la semana, por ejemplo, a veces en las mañanas. Depende. Ok. ¿Diario consume o es cada tercer día? Cada tercer día. Cada tercer día. De acuerdo. ¿Y de frutas y verduras? No, pues esas sí como bastantitas. A veces la como a la semana. Muy bien. ¿Cuántas veces se alimenta al día? Como unas 3 veces. 3 veces. Pero su alimentación es completa, a lo que yo me refiero es llena los platos o es poquito lo que come. La mitad del plato. La mitad del plato es poquito lo que come de su porción. De acuerdo. Muy bien. ¿Algún otro malestar que presenta aparte del dolor del estómago? Sí, dolor de garganta. Dolor de garganta. Ok. ¿El dolor de garganta ya lo trae desde ayer o desde hace días? Ayer también. Ayer empecé con todo. Parejo. Ok, de acuerdo. Si guste, vamos a... La voy a checar. Me comenta que tiene dolor de garganta y dolor de estómago. Entonces, te voy a checar. ¿También tiene ver tos? Ok. Le voy a checar sus campos pulmonares. ¿Me levanto o me quedo así? Si gusta, no, yo déjame. Si gusta, nada más hacer tantito para adelante. ¿Como así? No, adelante. Así. Así. Ajá. ¿Puedes respirar? ¿Otra vez? Muy bien. ¿Me permite de frente? Voy a volverla a poner aquí. ¿Puede respirar, por favor? Muy bien. No se escucha ningún ruido. Al parecer, ahorita se encuentra bien. Al parecer, apenas está empezando su infección. ¿Me permite del estómago? No, si gustas acostarte aquí. Con cuidado. Ay, amiga, no me puedo levantar. Ahí. Ujú. Sí, te voy a tocar, ¿eh? ¿Te duele? Ahí no. ¿No? Acá. Acá te duele. Ahí sí. Aquí te duele. Aquí. Así como te estoy tocando por leve, ¿te duele? O si aprieto te duele. Aprieta. ¿Y si solo te duele? No. Nada más apretando aquí.
¿Puedes doblar tu piernita esta? Sí. ¿Te duele? ¿No? Ok. Desdoblo por acá. Pues ahí no estás temprano, ¿verdad? Listo. No te recargas tanto. ¿Te duele? No, ahorita te las falta. No, pero desde el embarazo me jodí la espalda. ¿Sabes? Sí, Me imagino, mi hermana. pero ahora desde el Ah, te bloquearon, ¿verdad? Ahora sí, por este lado voy a checar que se garganta. ¿Te puedes dar? no vas a gustar. A ver, saca la verdad, por favor. Traes inflamaron las ¿Me permites? Te voy a tocar ahí debajo de tu cuello. ¿Duele? ¿Duele? ¿No? Parece que estás tan irritada de la garganta. Apenas estás empezando con una infección. Posiblemente, ahorita que tomes tu médico, te va a dar las indicaciones. ¿Sale? Y ahorita yo le voy a explicar al doctor sobre cómo te observé de tu garganta, que la traes está un poquito irritada, traes un poquito inflamado. Al parecer no ha llegado a tanto, apenas estás empezando con una infección posiblemente. Y bueno, del estómago, pues bueno, se te oye un poquito hueco del lado derecho, porque bueno, no del lado izquierdo, porque ya desayunaste y ahorita no estás procesando. Entonces, por eso. No te, ay, me faltó. Déjame decir, nada más escuchó tus ruidos terminales para ver qué tanta actividad tienes en tu estómago. Así. Sí, no presentas tanto procesos gastrointestinales, por lo tanto no se te escucha el estómago tan irritado. Y bueno, te comento de tus pulmones, que te escuchan tus pulmoncitos, no se escucha que haya un ruido o algún sonido. Por lo tanto, la infección tampoco no está grave, apenas está empezando. Entonces, en un momento, ahorita te va a recibir